Ya tabi peninga selamat betemu baru begulai baru kitai ke sekali tu ba tampung ensera lama iya nya ensera Chubang ba tusun ti ketiga. Au nya alai ba ujung tusun kedua nya tadi kitai sama mega bela udah mending ke keling seduai iya satik nemuai ngagai menua sida di Panggau Libau Luchak Lunyau Lendat Dibiau Jila Isang. Au udah mega datai ba pintu langit. Singkung berapit baka tambit peti belulang datai ba pintu langit landai baka bingkai mua tibang. Au datai ba batu galang baka ladang lapis taya datai ba batu besai ke nyeringai mesai dampa. Alai ke keling tu tadi dulu mai bini iya satik nilik menua ari ke endur seduai iya nya. Au udah seduai iya ke nilik menua ari nya tadi. Dia baru Keling pen madah ke kukuk manuk peninga ngagai Satik. Dinga nuan ambai, taja tempap manuk kepiat munyi sangap tutung penguang, taja betesai langgai manuk tawai aku munyi serunai ayam dagang. Dinga taja kebas-kebas kenu petunggang manuk bangkas jeleka ke diidas badas pakan uyas tekalung kangkang. Taja rauk-rauk nya ambai kukuk manuk duan imbuk madah kediri pulai tinduk ari puchuk nyiur undang. Taja lenga-lenga kukuk jaguk manuk bangka aku nya ambai ke ba punggung iya nya ambai sematung jelayan muda ke ba dada iya banda pipit sempua iku iya tak lalu tasau mata belakang iya. Lang chelum chala, bulu sua iya ta mua pengena-ngena bisi ngambi pala tekura umang. Mua mih pemanah petugang manuk tawai aku nyendih ambai wai, iku silai ngerunjung manang. Keba punggung iya sematung tuntung kerawai, dada iya ta banda pipit kechuai, iku iya layu tasau meratai, bulu sua iya mua pengena-ngena. Bisi ngambi anak engkerawai bintang. Mua pemanah petugang manuk kepiat aku nyendeh ambai wai. Keba punggung iya ke sematung tuntung kulat. Dada iya banda burik lekap, bau iya ke bebulu asu rapat, belakang iya lang chelum bekilat. Lalu bulu suak iya tak mua pengena, bisi ngambi anak belalat umbang. Naka meh pemanah petugang manuk sidu aku nyendeh ambai wai ke bebulu nansang ke belakang. Ke ba patung iya bisi tuntung semada balu, lalu punggung iya bisi sematung bangkut sentuku. Dada iya banda pipit antu, belakang iya lang chelum kelepu. Bulu bau iya mua penyiru-nyiru besemut panggang. Au nya alai udah abis seduai iya ti nyara bulu manuk. Nya baru seduai lalu nurun nengah pintu langit singkum rapit nadai meranggang. Tenda lama ke sesempa makai pinang seduai pen datai ga peninga ba pendai orang di Panggau Libau Luchak Lunyau Lendat di Biau Jila Isang. Au ba pendai di ai Tansang Kenyalang datai ba ai Nanga di Perua Bunga Pasang. Au udah nya seduai pan lalu sama-sama mandi di ai Nyandau Langkang sama nyelam di Unggam Papung Batang. Mandi di pendai ulu ke bangat chiru baka madu minyak kepayang. Ai bekerangan ke marik undang-undang bebatu ke rangki landai penyulang. Udah seduai sama badu mandi, peda datai orang ngemat seduai bala sida ke nembiak peninga papak perenggang. Au bala sida upi pengambi ai dalam ruang, bala sida aba kerimpak baruh rajang. Udah nya dia dah lalu nikal ga sida ke rumah madah ke orang di rumah. Hoo-hoo, bisi aya datai mai bini iya, ku sida. Ninga munyi nya, dia lalu nurun sida indai Keling ke pendai sama enggau adai iya endur ikuk papan pelangka au endur sudan bulan perenama. Datai sida di ai, nya baru mai seduai sama niki ke rumah. Lalu datai sida di rumah, peda lalu gaga meh ga orang mayuh meda Keling ke datai mai bini. Ah dah, mua ga pemanah gamal bini nuan buat. Bidik bendar nuan nemu indu ngemanah tu. Ku Sempurai, agi bisi pangan iya din buat. Ooh, bisi meh pangan iya din dah buat. Ku Keling. Sapa nama iya dah buat? Ku Sempurai. Endo Sudan keleman bulan perenjing, endo takang bintang berenaing. Iya deh arau buat timbau berakit adi enturan papan singit. Uti nuan pulai ila buat, aku deka bekirumka utai ari tu, ku iya bejaku Keling. Eee lepas nya. Dia kenu ko buat Sempurai tu tadi lalu ngiga tulang rasa laban iya deka ngaga sulat. Lalu ngasuh Laja ngaga utai nya tadi. Ngaga sugu enggau ruding. Udah tembu utai nya digaga Laja lalu ngasuh Laja nya tadi ngaga bungkan ga iya ka dikirum iya ke langit kin ngagai adik Arau. Udah tembu semua utai nya tadi digaga Laja lalu dianjung iya ngagai Keling ngasuh Keling mai utai nya ngagai adik Arau dah ninga. Apin bangat lama iga Keling seduai bini iya udah datai dia deh endu lulong di Gelong Batu Nakong nyingit nyinggung ngelentik punggang lemuk ke bejuluk Lulong Bintang lalu bejaku enggau endu di liu nyatu tapang endu lenta di sala lasau takang enggau kumbau di belau belai langkang bejaku enggau endu dara jawai ke ensagai Dayang Kumang. Oi sulu mentipu lebuh nagai. Asa bula enggai bisi Keling datai meh bini iya dia. Sapa nama bini iya deh wai sulu mentipu lebuh nagai. Asa bula enggai. Ee wai sulu enu sudan kelinan nama benang satik kelandik bala nyerang. Manah gamar bini iya wai sulu, ku Kumang. Manah ga wai sulu tang ni iya telaban ke gamal nuan deh. Kati lama seduai iya dia ila wai sulu? Ku Kumang. Enda ga bangat lama, ku Lulong. Tau nya alai kira ke udah chukup pengelama seduai udah nemuai ke Panggau Libau dia Keling lalu madah ke ngagai sida indai iya deka pulai baru ke langit. Ninga iya madah ke diri deka pulai dia orang lalu belulun ke asi ngaga letup sereta bepanduk ke telu dibai seduai iya pulai. Au udah nya seduai lalu nyau pulai. Datai seduai di langit lalu mua pengaga meh sida Jubang meda seduai iya datai peninga. Enda pedis ati baka ke dulu agi. Sereta udah dingkah ke Keling ma iya lalu beguai-guai Jubang tu tadi mansang nyerungkai utai dibai seduai baru pulai nemuai ari Panggau Libau Luchak Lunyau Lendat di Biau Jila Isang. Wah nengkuai meh adik. Aku tu deka betemu enggau endu ke bilik ke dulu, ku iya. Legi baru berandau enggau nuan. Au datai iya di bilik, dia iya lalu bejaku enggau Satik. Kati ko deh endu, sapa tiang ranyai sida tinggi agi dipeda nuan din deh? Ku Jubang. Ngi Keling meh ga tinggi agi ari ngi sida ke bukai, ku Satik. Sapa jangkang sida iya mayuh agi dipeda nuan din dah endo. Nya pen enggi iya meh mayuh agi ari enggi sida bukai. Semua utai enggi iya magang lebih ari enggi sida bukai, ku Satik. Ti munyi nya, iya meh tuai orang din. Iya ke ngumbai diri ukai tuai orang ba kitai ditu. Ti baka nya, iya meh tuai orang, ku Jubang. Au udah nya tadi dia Jubang pen lalu terus pansut ke ruai mai tungkus asi mai ruas mai telu madah ke ngagai orang di ruai. Au madah ke nya agi angat ngagai orang empa penyemak menua nya alai tenda lama endur datai. Ooh tak bedau angat tu, ku iya. Semak meh menua sida tu patut orang tak nyamai mindah kin kitu. Au udah nya dia dah orang lalu bepakai ke asi, bepakai ke telu ke dibai seduai iya baru pulai nemuai ari Panggau Libau. Lucha lunyau lendat dibiau Chila Isang. Udah tembu sida ke makai utai nya tadi, dia hari pen nyau malam ga matahari lesi terunjam padam. Udah nya Satik lalu ngangau ke Jubang seduai Keling makai ke bedamai nima lantang. Udah badu makai lalu pansut ke ruai. Ke ga seduai mipar ipar. Udah semua sida serumah kemas badu makai, dia Jubang lalu ngempuru ke sida serumah pengerang. Udah sama duduk berintai baka tangkai asam sembadang, udah sama betugung baka lempaung ngapung ke batang, dia Jubang lalu bejaku enggau sida serumah madah ke minta anyung Keling ngayau ngagai sida Banggai di penyurai Remang Pisit. Ngagai nading ke dikenturing pintu langit. Aku enda kala ngulu ke orang ngayau, ku Keling. Sida unggar aku Sempurai, sida Laja nya baru endang ngulu ke orang. Ih dini nya baka nya dah dik, ku Jubang. Nama tiang landung betung tiang ranyai nuan tinggi agi ari enggi sida Sempurai enggau sida Laja deh, ku Endu. Baka jangkang ngi nuan ga, lebih agi nya alai nuan meh nguluka kami. Au meh. Ka ga aku nguluka kita ditu, ga sida nya nadai, ku Keling. Ti baka sida nya bisi, sida nguluka kita, ku iya. Aa udah nya nama, lalu gaga meh orang ninga Keling deka nguluka sida ngayau. Au sida ngayau ngagai sida bagai di penyurai rumah pisit, ngagai sida nading di genturing pintu langit. Au nya alai peninga tak semalam-malam nya sida baum. Aum sida tembu ari pen teberingkas tawas. Au udah nya sida lalu besikap laban lalu deka nurun. Kita dulu, ku Keling. Ila baru aku nitihka kita. Kira ba maya kita ke baru deka datai din ila, nya baru aku nurun hari tu, ku iya. Au udah tembu besikap lalu nyau meh semua orang bukai nurun mansang nyerang. Nyadi Keling tu tadi apin iya peninga lalu bedau mupuk deh. Kira bisi empat hari orang bukai udah nyau dulu dia Chupang lalu bejaku enggau bala mayuh. Nama utai digaga laki Satik tu lalu enda datai nitihka kitai. Kada enda ngelanjurka kitai iya tu. Manah ga bas enggau iya tu ulih kitai, ku Jubang bejaku enggau arau timbau berakit enturan papan singin. Kitai tu tak nyau enda bangat jauh agi. Ari menua munsuh. Ni alah kitai tak kena tegah orang baru ila, ku iya. Awakka seduai ngabas iya kin. Seduai ga deras, ku Jubang bejaku enggau arau seduai iya lengkar bemban bediri. Udah nya dia lalu nyau seduai ngabas Keling nikal ke rumah. Semalam seduai di rantau jalai nya baru datai di rumah. Datai seduai di rumah, dia seduai meda Keling baru udah besikap, baru deka nurun nitihka orang. Seduai lalu madah kediri diasuh Jubang ngambi Keling. Au meda iya lalu nadai datai ne. Nyau pagi hari siti, nya baru sida tiga lalu mupuk bejalai nitihka bala Jubang. Au endang udah dulu nyurung lima hari dulu ari nya. Apin sida tiga nurun, sida dulu ngelulun asi nganduk telu ke bekal. Au udah nya peninga baru sida lalu bejalai hari nya. Enda bangat lama asai sida tiga udah bejalai. Dia sida tiga lalu datai ba endur sida ke dulu ngetu ngupa. Nama tu tak endur kitai ngupa ensanus deh, ku Rau bejaku enggau lengkar beman bediri. Iya meh tu. Endur kitai ngupa ensanus, ku Lengkar beman bediri. Keti penyauh langkau kita agi ari tu deh, ku Keling. Enda jauh agi, ku seduai iya. Oh kitai tu tak apin lelak bejalai ngejangka pendai din tadi, ku Keling. Au udah nya kenu ku dinga nyawa orang richah di langkau. Sida tiga nya tadi pen lalu datai ga ba pendai sida Jubang ti dulu. Datai sida tiga ba pendai. Pendai kitai meh tu, ku seduai iya. Nyadi langkau enda bangat jauh agi ari tu, ku seduai. Dulu seduai niki alai, aku deka mandi dulu, ku Keling. Au datai seduai di langkau, orang lalu nanya seduai. Kati ku seduai kemaya seduai angkat ari nyin? Tak pagi kemari seduai angkat ari tu mansang kin, ku bala sida bukai. Tadi meh kami tiga angkat ari nyin, ku seduai. Bah, ni laki satik dah, ku Jubang. Iya agi mandi dep pendai, ku seduai madah. Ni maya hari kita tiga angkat ari nyin tadi dah, ku bala sida nanya baru. Enda ga bangat tumu, pemanah iya meh hari pagi tadi kami tiga ke bejalai, ku seduai. Udah mansau asi pagi tadi, nya baru kami tiga mupuk bejalai. Au udah nya dia lalu angkat ke nuku Jubang tu tadi lalu nyerungkai asi. Telu nya tadi lalu dimal ke iya ngagai siku-siku madah ke nya agi angat. Naka meh deh patut orang nyamai ngayau ngagai kitai. Tu udah baka penyemak menua ba orang, ku Jubang bejaku enggau bala iya. Au udah nya peda. Baru Keling datai ari iya ti ngetu mandi. Iya lalu madah kediri bisi utai ulih, bisi bulih babi rusa enggau ikan ti pendai. Lalu ngasuh orang ngambi sereta emparu utai nya tadi lah ke ai nyadi tusu ikan ku kita peninga. Tak nyau baka garing ba pendai. Udah nya orang pan lalu nurun mansang emparu babi rusa enggau ikan ke pendai. Datai di pendai, dia sida lalu meda rusa, meda babi, lalu meda ikan nyau baka garing. Tak sama ngenung mensia baka empelekung mabuk ambuh. Tak sama ngetu sida iya peninga baka puyu mabuk keruh. Ooh naka meh deh penyamai orang. Patut orang nyamai lebuh ke bisi pengawa baka tu laban orang tak mudah ngereja semua utai. Nyadi kitai kenu nyau ambis rupa sebelah babas digumpul ke dempa. Ku Jubang bejaku. Oh udah nya lalu diemparu sida semua utai nya tadi. Tembu sida diemparu lalu dibai sida pulai ke langkau. Datai sida di langkau dia. Sida lalu berengkah mansuh semua utai nya tadi ne. Udah tembu sida mansuh lauk nya tadi, dia sida pan lalu berengkah ga makai. Udah tembu makai, nya baru Keling lalu mai sida baum. Kati penyauh menua munsuh ti deka digagai kitai agi hari tu deh? Ku Keling. Eh tenang nemu kami laban kami endang enda kala datai din. Nama datai ba tengah jalai lalu kena tegah orang ga bala kami. Nya alai kami tak enda nemu penyauh agi ari tu. Jauh ke enda kini. Tang dijangka ke enda bangat jauh agi. Nama sida tak datai negah. Ku bala sida nyaut Keling. Udah nya dia bala sida lalu tinduk laban hari nyau jauh malam da peninga. Nyadi hari siti orang lalu ngeja jantau pulut jentawang. Udah mansau asi dia bala lalu makai bedamai lima lantang. Udah temu makai sida pan lalu besikap deka bejalai ari nya. Udah temu beradu sida lalu angkat bejalai ngejang ke endur nya. Kira iya umbas penyanguh ari nya. Sida pan lalu datai ga ba endur sida ke udah kena tegah bala banggai. Dia sida lalu ngetu. Ditu kami kena tegah orang lebuh kami ke mansang dulu suba, ku sida. Keti penyauh menua munsuh agi ari tu deh, ku Keling. Enda nemu penyauh meh, kami ga enda kala datai din, enda kala ngelui tu, ku sida. Au udah nya tadi lalu bejalai ga sida ari nya. Au nya kelama sida udah bejalai angkat dah te nyau ngai nyingkang agi kenu tudah Jubang laban nyau takut ke munsuh. Au kati alai kitai tu tak lalu enda mindah-mindah dah. Nama kebuah kitai tu tak nyau ngai nyingkang agi dah? Ku Keling. Enti buah sempurai datai ba tisau serarai tak rengai-rengai iya nimang ambai peransang tulang. Nyah, aku ngunsut kita enggau pengaruh dulu, ku Keling bejaku baru. Udah nya lalu dibantaika iya rajut tanggam kelukut danan ngerang lalu ditanggung iya batu ketupung bemunyi setak-setak. Lalu dibantaika iya batu beragai bemunyi leka-leka. Lalu digenggam iya batu burung malam bemunyi bansa-ansa. Lalu dijingkau iya batu papau bemunyi rangau-rangau munyi tempalau kangau saba. Aku meri kita pengaruh tu ngasuh kita ngirup, meri kita peransang ati. Awakka ati kita berani nungkul pisang, ku Keling. Au udah bala sida ke ngirup pengaruh ke diberi Keling, sida lalu berasai berani. Nyau bemua mirah ngembuah sabang ngundang. Nyau benada nyala. Baka kena teritik darah nyerang. Mayuh nya baka kerik ngerit ngeli sida laban pengaruh keling nya tadi. Tubuh sida nyau berasai regas lalu bejalai penyau tegal laban nyau nadai ati takut agi. Tak nyau digiga betemu enggau munsuh peninga. Angkat deh tudah Jubang tu tadi lalu enda tegar peninga lalu enda masuk peransang. Tang nyau bekelansat kenu ku iya bejalai. Ti di rumah rauh-rauh Jubang baka bekukuk manuk menang. Di tanah tang nyau nadai memunyi baka bangkai babi pati digayang. Nyau abis kenu ku ikut sirat tudah tadi laban iya ke bekelansat ngena burit. Oh lapa nuan tu tena minah daka? ku Keling. Kami bukai tu nyau berani lebuh peransang dalam kami tu tang nyau berasai tajam. Pegereman mata besi. Tenyau berasai ransing ti kami juring muting geraji. Tenyau tinggi asai kami ari suli labung betawi. Ku bala sida, Enda ulih bai ati aku tu ti bisi munsuh legi kita nabanka aku ngaika aku tak ulih munsuh ngapa. Ku Jubang. Udah nya lalu bejalai kenu ku sida ari nya. Lalu menua munsuh pan nyau semak ke semak. Nyau ke lama udah nya baru sida datai semak rumah sida banggai di penyurai remang pisit menua nading di genturing pintu langit. Datai sida ba seberai rumah panjai sida banggai dia sida lalu diau ba langkau panjai orang. Nyadi dalam langkau nya peninga. Tak chukup utai dikemisi, semua macham utai diempa bela bisi magang dia. Baka asi pansuh au enggau ikan nang udah sedia nganti ke makai aja. Ari langkau nya tadi, dia sida meda indu dara dua iku benung mandi ba pendai sida manggai. Manah bendar gamal indu nya. Nyadi aku deka nanya ke berita ngagai indu nyin. Sapa bagi kita enggau aku deh? Ku Keling. Eh awak ke arau seduai lengkar bemam diri nya enggau nuan kin, ku bala sida. Oh nyadi semua kita ke bukai tinggal ditu, ku Keling. Kita ke tinggal tau bemain sebarang main ku kita baka ke betabuh enggau begendang tauka main bukai. Nyadi kami tiga tu enda nikal agi, ku Keling. Semua kita nitih ke kami dini hari ila laban kami nadai pulai agi. Eh udah nya dia lalu nyau sida tiga mansang ngagai indu ke mandi nya tadi. Datai kenu sida tiga ba indu ke mandi, indu dua iku nya lalu nanya sida. Ooh hari ni penatai nuan deh ambai aku ngai muai laki dikerindu ati tunang tuju lempuang. Ih ambai wai, aku datai ari sida Jubang, ku saut Keling nganu Bunsu Banggai seduai Bunsu Nading. Ooh ti baka tu mati meh kami nengali hari, tumbang kami nengali bintang, parai kami nengali lemai. Tu nuan ga enggau bala sida Jubang, enti nuan enda enggau sida ambai wai, enda sida telaban ke kami. Sida ngelama tu enda kala talah ke kami. Ti baka tu mati meh kami, lus meh kami laban kita ila. Ku seduai nya bejaku enggau Keling. Nadai ku meh amai wai, ku Keling, aku ga dibai sida Jubang. Oh ti baka tu lalu meh kita niki ke rumah. Begawai kami dia. Begawai niki ke pala bala sida Jubang ulih kami lebuh sida ke mansang dulu suba. Nya deh pegawai ke kami, ku seduai nya. Au udah nya lalu niki meh sida tiga ke rumah sama nyereta indu dua iko ti mandi nya tadi. Au nyadi tusun ketiga tu sekira ke diketu ke aku ba ditu dulu peningau pemujur pengawa sida Jubang ke ngayau ngagai sida Manggai ke di penyurai rumah pisit sida Nading di Genturing Pintu Langit ti diulu ke Keling ke sekali tu deka dikenang kitai ba tampung tusun ke udah nangkan ke tu. Iya nya ba pengujung iya tusun. Dia meh kitai deka nemu baka ni ke kayau sida iya ila. Au nya alai nya aja ari aku peninga mupuk dulu aku. Selamat beperindang. Terima kasih.